Omubigambo bye uri omuhezi wa meya w'orurembo rwa Hoima Sylvia Narumaga kandi uri kushutama aha kakiiko karikwebembera ekigombe ekya Uganda Women Entrepreneurs Association yahamya kuba rukwakira omuntu weena orikwejumbira omu kukora ebintu ebirikurinda obuhangwa bw'ensi ebirimu soora za briquettes hamwe n'ebindi. Bapatanaza betulinaho batiito kandi tukusaba na other partners batweyungeho niko tusobole okurora ngu twasensitinga buli muntu weena yasobola kwegesebwa, buli muntu weena yasobola kwakisesinga rundi kusobola kufuna oba gaasi oba renewable energies ezindi zoona nayanguhirwa atagumirirwe kandi rundi abakwenda kora business basobola nabo kuba nibastockinga niko buli muntu asobole kubuhereza buno. Sylvia yahamya ngu bwanyuma y'amashita agari omu kyanga kya Albert baine amatsiko ngu nibaija kutunga gaasi y'okuteekyesa ngu konka egi nayo terikwija yonka nerigamu omwikambi ogwari kugira ngu n'ogwakabi obuhangwa bw'ensi. Tukutunura nka Hoima City hano twina oil and gas. Oil and gas nikimanyisa twina sure deal, twina okunihira nti gaasi hano ekwijja kuba nayo netwanguhira kandi eri cheap. Baitu kandi ijuka nti na oil and gas naye nemulinge okutalibanizamu oruwoya rwaitu rutukuhikya nikyetagisa emiti eno tuleke egitema kandi instead twongere kwongera okugibyara okura twaye protectinga environment yaitu. Muringo nigwo gumwe Sylvia yahamya ngu bwahati sizoni omu kyanga kya Albert zikahinduka abokusisikara kw'obuhangwa bw'ensi otiriho n'abantu kurebera aha kutema emiti. Tutunura nti n'environment yaitu ekusisikara season hati abantu okulima tokwihamu okunira enjura eragwa tekugwa kyokka kyona nikireterezebwa ngu emiti yoona tugitemere habw'okwihamu amakara rundi tugitemere habw'okwihamu enku. Muringo nigwo gumwe Kenneth Bwambare omukuru w'ekitongore ekya Center for Citizens Conserving Environment yahamya ngu bwahati ekigendererwa kyabo n'okureba ngu eminyeeto hamwe n'abakazi yayejumbira omu kukora ebintu ebirikurinda obuhangwa bw'ensi. We are launching a Repower Africa campaign. Repower Africa is focusing on renewable energy and advocacy for a greener and cleaner future. Uri omuhezi wa chairperson w'entebe y'okubanza ow'ekyaro kya Kijumba yahamya ngu bwahati hariho akarwi k'amaani hagati y'abantu abakiine emiti hamwe n'abo abatagiine konka barikwetenga enku. Eki yagira ngu habaho abantu abarikukora ebintu nk'ebi ebirikurinda obuhangwa bw'ensi by'okuteekyesa giija kuhwera munonga. Enku hariho nk'abageega biine ebibanja byabo birimu bakahinga za karitisi zaabo bakushangamu n'okujuliza kuza polisi. So omuntu n'okushara amagezi ge goona kugira ngu yabona akaku k'okuteekyesa tukabe turagisha bangu k'ekitoko ekimpaha ekiri kutuyamba kutuleetera busura kukibira kya basikatera za sore mpangu ez'okuteekyeraho nanga sheze okukolesa amahiga nanga bakateeta amahiga g'emirembe tukabaho mbeera nungi nk'aho. Narumaga yahamya ngu abakazi abaingi nibaitwa endwara zitari zimwe na zimwe zirikuruga aha mwika gurikurwa omu nku konka tibarikukimanya. Abantu abeire abo rundi abazaire baitu bakaikara nibacumbisa enku baitu bali bamanyire miti ky'ekyumba na miti ky'etachumba. Baitu bire buno buli muti gukutemwamu amakara buli muti gukutemwamu enku ate nowesanga nti oruwoya rundi omwiko gukuruga omu miti egyo n'amakara ago tiguli gurungi habw'omezi bwaitu bw'abantu. Abandi baturage b'omushaki waitu yagambaho nabo kuruga omu Hoima empango bateerera gavumenti omuranga hamwe n'ebitongore bitari bimwe na bimwe byakubaasa kubashagika kurebeka ngu batunga ebintu by'okuteekyesa ebitarikushiisha buhangwa bw'ensi. If resource can allow them, we are requesting them to come and power up the whole village such that everyone can benefit from this project. Because as we talk right now, those who have gotten the system, they are so happy, they are celebrating, they have migrated from darkness, they are now in light. Makuraga gachakwaga dasaba abwa Sky TV agenshonga mu Hoima.